Tithokoza Mulungu chifukwa cha zabwino zonse zimene amatichitira komanso zimene watichitira mu tsiku la lero, makamaka potipatsanso nthawi yoti tipitirire kuphunzira mawu a Mulungu. Phunziro limene ndapatsidwa ndi lokhudza mmene mpingo tingaperekere mwambo pa mpingo. Tiphunzirapo zokhudza mwambo pa mpingo. Yesu ali pa dziko lapansi pamene anali ndi ophunzira wake, analankhulapo zokhudza dongosolo labwino limene mpingo ukakhazikitsidwa uyenera kudzagwirira ntchito yake maka pakukhazikitsa mwambo mu mpingo. Mwambo woyamba umene mpingo uyenera kuwugwiritsira ntchito ndi pamene mkhristu wabatizidwa kumene. Mmene tingaperekere mwambo woyamba kwa amene wabatizidwa kumene. Mpingo uyambe kupereka mwambo pamene tabatizidwa kumene kapena kuti munthu tambatiza kumene. Mwambo woyamba umene Yesu afuna kuti mpingo upereke kwa obatizidwa kumene ndi umene timaupeza pa Mateyu chapter 28 mu verse yake ya 20. Mateyu chapter 28 mu verse yake ya 20. Mateyu chapter 28 verse yake ya 20. Ndi kuwaphunzitsa asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulira inu, ndiona ine ndili pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi ya pansi pano. Zikomo kwambiri. Yesu adayika lamulo loti tiphunzitse kuti tikaphunzitsa mawu a Mulungu akapezeka obatizidwa timubatize. Koma tikamubatiza timuphunzitse kuti akhale mu chiphunzitso chonse cha Ambuye. Mwambo woyambirira kumpatsa munthu atabatizidwa kumene afunika kuti aphunzitsidwe chiphunzitso chonse cha Ambuye. Chifukwa patsogolo pake pali mwambo wina umene udzapatsidwa kwa iye. Tsono mwambo umene udzaperekedwa patsogolo udzatengera ngati poyambirira tidampatsa munthuyo mwambo uwu. Sikudzakhala koyenera kuti tidzapereke mwambo wachiwiri ngati poyamba mwambo woyamba munthu sitidampatse. Munthu akalowa ntchito amafunika poyamba apatsidwe malamulo onse, apatsidwe malangizo onse apa ntchitopo. Pambuyo pake akadzapezeka kuti waphophonya, mumadzamukumbutsa zimene mudamuuza kapena mudamulangiza pa nthawi imene adalowa ntchito. Simuyenera ukamuweruza pa zimene simudamupatse kapena simudamulangize pa nthawi imene analowa ntchito. Mwana wa sukulu amalemba notsi zimene nthawi ya mayeso padzachokere mafunso. Panenera kuti mafunso adzachokere pa notsi zimene mwana wa sukuluyo adakopa. Munthu amene wabatizidwa kumene apatsidwe mwambo wa kumpatsa mawu a Ambuye monga mmene Yesu anenera kunena kuti muwaphunzitse kuti asunge zinthu zonse zimene ineyo ndakulamulirani. Ngati mpingo sitipereka maphunziro onse amene Yesu analamulira kwa obatizidwayo, pamawa akadzati waphophonya ife nkudzangowukira kuti popeza wachita izi mu mpingo uchoka. Ndiye kuti ife nde sitidamuchitire bwino, chifukwa pali zinthu zina zimene ife tumweruza koma atabatizidwa sitidamuuza ayi. Choncho mwambo woyamba umene ife tiyenera kupereka pa mpingo kwa munthu amene wabatizidwa kumene timuphunzitse zinthu zonse zimene Yesu adalamulira. Pa Galatiya chapter 5 verse 1 anena kuti pafunika asunge ufulu wa chikhristu. Tsono kuti asunge ufuluwo pofunika timpatse.
sunge ngati sanakupatse. Choncho mpingo wakhala ndi vuto m'magome mwathu chifukwa tilibe gawo lakuyesetsa kuti amene wabatizidwa kumene timpatse mwayi wophunzitsidwa chiphunzitso chonse cha Ambuye. Choncho uwu ndi mwambo woyamba wofunika ife timphunzitse munthu akabatizidwa kumene. Ichi ndi chinthu chofunikira kwambiri. Olalikira kapena azilaliki timalalikira akunjaja, timawanyengerera kuti achoke m'manja mwa Satana. Zikatheka amabatizidwa kuchoka m'manja mwa Satana kubwera mwa Ambuye. Mpofunika tsono pamene wabwera mwa Ambuye aphunzitsidwe kuti aone kusiyanitsa pakati pa kumene achokera nkumene wabwerako. Koma ngati saphunzitsidwa chiphunzitso chonse cha Ambuye, ndiye kuti tamsokoneza m'bale kapena mlongo wobatizidwayo. Nthawi zina zimachitika ndudziwa, tikamachoka kobatiza kuja tambatiza, wasintha zovala, ali nje alaliki. Paja Yesu adati akabatizidwa timphunzitse, ndiye tamphunzitsani. Ndiye 3 minutes basi alalika chakangogwira kwapa ndi apo leya. Takwanitsa Yesu adati akabatizidwa timphunzitse. Sadanguti tingombatiza timsiye koma timphunzitse. Kodi ka 10 minutes akabe 3 minutes angakhala kuti wakwanira zimenezo ngati? Sizingatheke ayi. Choncho chifukwa chake pafunika poyamba munthu akabatizidwa timpatse chiphunzitso chonse cha Ambuye kuti mmutu akhazikikemo. Chikhazikikemo mwa iyeyo ndiye mwambo woyamba umene tiyenera kumpatsa munthu akabatizidwa kumene. Magoma ambiri tilibe aphunzitsi aja oti azimulongosolera china chilichonse apa motere, apa zili motere, apa zili motere. Mabaibulo kalasi m'magome mwambiri tilibe. Zomwe zimapangitsa kuti anthu ambiri akabatizidwa amakhala zaka zochuluka m'mutu mwa Mulungu mulibe. Choncho pa chifukwa chimenechi ndi vuto ndithu limeneli, ndiye mpofunika kuti mpingo tidzuke tigalamuke kuti mwambo woyambawu tiuyesere kuupezera nthawi, kuukonzera dongosolo kuti munthu akabatizidwa aphunzitsidwe china chilichonse kuti mmutumu akhale nacho chiphunzitso cha Ambuye. Uwu ndi mwambo woyamba umene mpingo uyenera kupereka pena kukhazikitsa kwa anthu amene abatizidwa kumene. Tipite ku mwambo wa nambala 2. Tionepo Mateyu chapter 18 verse 15. Pabuku la Mateyu chapter 18 verse ya 15. Ndipo ngati m'bale wako akuchimwira iwe, pita numwangize panoka iwe ndi iye. Ngati akubvera iwe, wakweza m'bale wako. Verse 16. Koma ngati samvera, onjeza kutenga ndi iwe wina mmodzi kapena awiri, kuti atsimikizidwe mawu onse pakamwa pa mphonje ziwiri kapena zitatu. Zikomo kwambiri. Yesu akupereka dongosolo la momwe tingathandizire ngati wina wasokera posiyana nacho choonadi alukapezeka luchita chimene sichoyenera m'mawu a Mulungu. Ndiye unena kuti zizikhala motere. Ukaona m'bale wako aluchita tchimo, iweyo upite ukamulangize. Autelo. Iweyo sindiye wamuona, omuonawe ndiye upite ukamulangize. Iweyo ndiyeyo mukhalepo awiri mumulangize. Autelo. Ilinso lakhala vuto m'magome ambiri kapena mukayendetsedwa ka mpingo wathu. Nthawi zambiri zimene zimachitika, ndikaona goba aluchita tchimo, m'malo moti ndipite kwa goba, ndiye kuti mwina nkutheka kuti ndi mfoni yanga ndiye ndayimbira malire kusalima. Zimene Yesu akunena pangati. Koma unena kuti ineyo ngati ndamuona m'bale aluchita tchimo, ndiye ineyo poyamba ndipite kukamlangiza. Ndiye akunena kuti nkakamlangiza akakamvera,
ndiye kuti nambweza m'bale wanga kuchimo autero. Koma ngati mwa awiri sadagonje, nditengeko wina kapena awiri tipiteko atatu kwa iye uja tikamulangize. Koma ngati satheka, mwina nkutheka pamene tapita anthu awiri kapena atatu, pakati pa mboni ziwiri kapena zitatu, mwina akhozuka bwerera akhozuka mvetsa autero Yesu. Ichi ndi chimodzi chimene chasokoneza mpingo. Timadziwa bwino ndithu malemba awa, koma kuti tichite pamene ndiye Satana otipombonezapo. Ndipo amene tiumuzayo ngati tachita tsoka salemanso onena kuti koma unapita kukamlangiza. Ayayankha kuti zeteronso nayenso foni ayimbiranso wina. Kutaya langizo la Ambuye. Pa Galatiya chapter 6 verse 1 pali mfundo yofananayo. Ili pamoja Galatiya chapter 6 verse 1. Inde. Ambaye ngatiso muntu avuga nako kulagwa kwa kuti ina uzimu mungweze oteroyo mu mzimu wa chipatso ndi kudzimenyerera wekha ungayesedwe nawenso. Zikomo kwambiri. Paulo wachituyamba nkuti abale, ngati wina wa inu wagwidwa nako kulakwa, ngati inuyo ndinu auzimu, mumbweze oteroyo mu mzimu wa chifatso. Mwambo wachiwiri ndiwonena kuti ngati m'bale kapena mlongo wagwidwa nako kulakwa, tifunefune njira yoti timbweze. Pajapa 1 Petro chapter 5 verse 8, Petro wanena kuti Satana mdierekezi amayendayenda ngati mkango. Paja mkango umayendayenda chifukwa chofunafuna nyama. Ndiye Satananso sadayime pamodzimodzi, amayendayendanso ngati mkango. Amafunitsitsa apeze nyama kuti ayilikwire. Ne nyama zimene Satana amazifunafuna ndi ife amene lakhisitufe. Ndiye chifukwa chake Satana amatikola amatikopa. Tsiku lina nkupezeka kuti ifeyo tili pa tchimo. Ndiye Baibulo linena kuti ifeyo ngati akhristu tifunefune kumbweza m'bale wathuyo. Nthawi zambiri tikakhala m'makukamu kulogaluwena omakundudya mbuzi, omakundudya chani, ndiye chimene chimachitika tikaona galu aluma mbuzi timambota thamanga cholinga chathu timafuna tikalanditse. Osati ukayitsekizira komweko ayi. Koma tikatengera ndimene mpingo uyendera, nukhulupirira kuti tapeza kuti galu kulogaluko nkututa galu yawa wanda ajoma dya mbuzi waja ndifa ntolakalako anthu acho mbuzi zichimwe umazitsekizira kuti nzimene mpingo panopa ulili. Akangopezeka wina wagwidwa nuchimo, molomoti tipeze njira yoti timthandize timpulumutse, timankha ngati timafuna kalata tero. Ngona pepa kumene kuli kuphwanya lamulo la ndani? La Ambuye. Mwambo wachiwiri umene Baibulo lutiphunzitsa kwa munthu akatayika kapena ogwidwa ndi uchimo, m'maganizo mwathumu tidzimvere chisoni kuti m'baleyo kapena mlongoyo akhozutitayikira. Ndiye titani kuti asatayike? Ndiye akunena kuti mukakumana na awiri nthawi zambiri amamvetsa msanga. Mukamakambirana na awiri kuti iweyo ndiye uchochera zoyipa mukambirana nawe, sizivuta kuti agonje munthuyo. Momwe timachita tikamapeza mabanjamu. Tikadakhala kuti timanyengera pagulu, akanapeza kokwatira pano kati. Unyengera pagulu kuti mkazi alino zake yule ndani akadakwatira pano. Akazi okondana kwenikweni okondana ndiye mutsogozana. Ikamfika nthawi alola amati baba uzamzake ujati bati ndiye kuti zuti apa batatani. Mukamakambirana awiri sakhalira ugonja uyo.
koma chifukwa cha manyazi ngati mukambira na palongapo amati aya ine then chifukwa chake Yesu adati yambirani pawiri, muyambire pawiri uthandizana. Mbale kodi siliwende ili liwendedi kodi paja zimataka malemba taute basi simazidziwaka basi ndiye kuti mbale wako wamubweza kucha kuma tamate kangati liwende ala tsona jakale zita ngati ndi mpingo ukhale na jakale apa ndi zitani. Ndondomeko yabwino imene Yesu anayikhazika ndiyoti zinthu zizambira pangati. Amene wamuona mbale wako aluchita tchimo pituka mlangize. Tiyene okondedwa tikhala anthu okondana mu mpingo. Pajatu chizindikiro cha mpingo uno mchikondi. Susunga ndefu kapena mipala kapena mauniform ayi. Yesu akunena kuti mukondane wina ndi mzake. Mukakondana wina ndi mzake mwa ichi adzazindikira wonse kuti inuyo ndi ophunzira wa ndani. Ndikuti chizindikiro cha mpingo wa Ambuye mkukondana wina ndi chani. Ndi anthu okondana ukaona mbale wako wasokera posiyana nacho choonadi iweyo ufunefune kumlanditsa mbaleyo. Zichitukanika koma poyamba ukhale m'maganizo omutani nzimene Baibulo lunena zimenezo. Kodi ife timatero tasokoneza ndondomeko imene Yesu anayisiya mu mpingo. Tikamona mbale wathu sa auchita zosenera tisanapite kumlangiza komwe tuyimbira munthu wina tabwerani tetu kumane uku nzimene mbale achita koma munapitako kodi hayi. Isi dongosolo limene Ambuye anayika. Tisakhale ngati nkhunda yopusa. Paja nkhunda yopusa kunayitana ku Igupto imapita kwa Asuli. Ndiye munthu ochita zoyipa nduyo ndiye malomo opita upita kwa munthu amene sadachite zoyipa. Ndiye nchikhisi limecho ngati. Mwambo wachiwiri kuti tusunge mu mpingo. Titakwanisa kumuphunzitsa mbale wathu mwambo woyamba, mwambo wachiwiri akasokera posiyana nazo zimene anaphunzira tipite tikamlangize. Mwambo wachitatu ndi uwu. Mateyu chapter 18 verse 17. Ili pa buku la Mateyu chapter 18 verse yake ya 17. Inde. Ndipo ngati iye samvera iyo uuze mpingo, ndipo ngati iye samveranso mpingowo akhale kwa iwe mwanga wakuda ndi wamsonkho. Zikomo kwambiri. Tayesetsa mmene Ambuye adatiuzira pomthandiza m'bale kapena mlongo. Wakanika uyu. Ndiye Mulungu anena kuti mumchotse. Umchotsa ndiye kuti ni mwambo kumapeto. Nanga inu mtani. Pali ena tidakhoza kuphunzitsa kuti munthu asunga ufulu wa Chikhristu. Ikadzafika nthawi yochotsa tili mkaso. Kononga mpingo kumene kunkononga mpingo. Koma muda muphunzitsa bwinobwino zimene Ambuye adalamulira. Ikafika nthawi yoti mbaleyo kapena mlongoyo ngofuna kuchotsedwa mu mpingo ndiye ife timachita kaso kuti aya. Koma tidziwe kuti uchotsa munthu wochimwa mu mpingo mmawandani Mulungu. Ngati inuyo mumuchotse mutatsata ndondomekoyi ndiye kuti wamchotsa Mulungu ka. Tsono simngati Mulungu amchotse ni mulasa choke. Ayi. Koma munene kuti ndiye kuti chimene chikuchisanikaso mwambo woyamba wachiwiri mudausokoneza. Koma ngati mwambo woyamba wachiwiri mwauyendetsa bwino, mwambo wachitatu Baibulo lina kuti ngati samvera mpingo atani achoke. Kuchotsa munthu wochimwa mu mpingo mwa Mulungu. Tipereka zifukwa zimene timachotsera anthu ochimwa mu mpingo.
lembo linalonena kuti tiyenera kuwachotsa anthu mu mpingo. 1 Korinto chapter 5 mu verse yake ya 5. Tiwerengepo limene. Ili kwa buku la 1 Korinto chapter 5 verse yake ya 5. Inde. Kumpereka iye wochita chotere kwa Satana kuti onongeke thupi kuti mzimu upulumutsidwe m'tsiku la Ambuye Yesu. Zikomo kwambiri. Paulo anena kuti ngati munthu akakamira uchimo timpereke kwa Satana. Mawu kumpereka kwa Satana nkumchotsa mu mpingo. Pamatesi 18 pajane na kuti akhale kwa iwe monga wakunja ndokometsa mtsongo. Ndi apa anena kuti mumpereke kwa Satana. Fundo yake ninga ndi imodzi. Chifukwa ngati mwampereka kwa Satana ndilayiso mu mpingo wa Ambuye ngati? Hayi. Ndiye kuti mawu oti tichotsa anthu ochimwa mu mpingo mmawandani. 2 Thessalonica chapter 3 verse yake ya 6. Ili kwa buku la 2 Thessalonica 3 verse yake ya 6. Inde. Ndipo tikulamulirani abale m'dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu kuti mubwevuke kwa m'bale yense wakuyenda wake kwake wosatsata mwambo umene anawulandira kwa ife. Zikomo kwambiri. Maonena kuti mubwevuke m'maomwewo akantchula m'matchulidwe osiyana-siyana. Koma nkhani yake ni ngati ndi imodzi. Mwamudze timati akakhala galu kapena ikakhala mbuzi timati apoloza. Ati akakhala mtoto apititsa padera. Ati ndati tikasena katchulidweko pachinsenjika chingati. Ndiye pa Mateyu 18 verse yake 17 akuti mumchotse mu mpingo. Pa 1 Korinto chapter 5 verse 5 akuti mumpereke kwa Satana. Pa 2 Thessalonica chapter 3 verse 6 akuti mubwevuke. Mawu ubwevukako nkutana naye. Aloma chapter 16 verse 17. Ili kwa buku la Aloma chapter 16 verse yake ya 17. Inde. Ndipo tikulamulirani abale yang'anirani iwo akuchita zopatutsana ndi zokhumudwitsa kosalingana ndi chiphunzitsocho munachiphunzira inu. Ndipo potolokani pa iwo. Zikomo kwambiri. Aunena kuti ndi ukudandaulirani abale yang'anirani ochita zopatutsana ndi zopunthwitsa kosalingana ndi chiphunzitso chimene munachiphunzira inu. Potolokani pa iwo. Mawu akuti potolokani pa iwo atanthauza kuti musendereso limodzi. Baibulo lalankhula mobwerezabwereza zakuchotsa anthu ochimwa mu mpingo. Pa 2 Yohane verse 9 aunena kuti yense opitirira osakhala mchiphunzitso cha Khristu alibe Mulungu. Ndiye akunena kuti musanjane naye otero. Ndiye kuti taona kuti mwambo uwu wafunika pa mpingo wapamalo. Udziwe kuti mwambo umene ungofunika mpingo ukhale nawonso. Mumchotse mu mpingo, mumpereke kwa Satana, mubwevuke, potolokani, wosanjana naye. Mali wonsewa ndi chinthu chimodzi chomutulutsa munthu mu mpingo. Kuchotsa anthu ochimwa mu mpingo ndi mawu a Mulungu. Ndiye tilipo ambiri amene pamagawo amene tadutsa mowa ife mphatso yathu tili mu gawo lina lotimadiri ayi. Timaona ngati pali china chake pamene si mawu a Mulungu ayi. Ena tikafika pochotsa anthu mu mpingo ndiye mphatso zathu zili pamenepo. Koma kuti tikambweza asanatayike ayi. Koma akangomveka kuti akhangati ndeyi basi mbale sindiwe so mbale lembani makalata chifukwa sili kuyenda
ndi kuchita motsimikizira kuti zimenezi ndi lamulo la ndani? La Ambuye. Tikamuchotsa munthu wochimwa mu mpingo, amakhala m'mavesi ena anena kuti kono kuchotsani inu kotuma Mulungu amati palibe ochita bwino ngakhale mmodzi olungama. Nzoona malembawo alipodi, komanso otichotsana alipo. Pachiyambi Mulungu anabalamira ku dziko lapansi kuti aone ngati anthu achita zabwino. Nthawi imeneyo ndi adapeza kuti palibe ndi mmodzi yemwe olungama. Koma kuti kukhale bwino adatumiza ndani? Yesu. Ndiye kuti kubwera kwa Yesu kulupereka danga loti ochita bwino atani? Apezekeka. Ndiye Yesu adabwera adadzatifera. Ndiye ngati adadzatifera ndiye mpaka na lero kulibenso. Ayi, malemba onena kuti kulibe ochita bwino alipodi, kukanakhala kuonena kuti amafufutika. Pano maonena kuti palibe ochita bwino nena ni mmodzi yense. Mawu amenewa m'Baibulo alipo ndithu, koma tiziwamvetsa bwino mawu. Zakhala ngati kuti ngati Mulungu adati mubalane muchuluke mudzadze dziko lapansi, Mulungu adalankhula m'dziko mumula anthu awiri okha, adadzalankhulaso muli 8 okha. Ndiye kuti lero munthu atamauzidwa kuti msapitirire ubereka, mwabereka kotatu 4, nimene dziko lilekane. Malemba lidzadzeketi mchenga. Ayi, mawoti mubalane mudzadzeketi mchenga alipodi, koma ankalankhula m'dziko mula anthu angati? Kapena nthawi zina adalankhula mula anthu angati? 8. Koma lero zinthu zidasintha. Berekani woti mwasamale, koma mkanena kuti adzaletsa Mulungu muphula ngozi. Mofanananso amene tingamvetsere maonena kuti palibe ochita bwino nena ni mmodzi yense. Mulungu adaona lero, koma n'chimene adatumiza mwana wake ndani? Yesu, kuti ochita bwino atani? Apezeke. Ndiye tikabatizidwa machimo onse amakhululukidwa. Ndiye kuti mpaka na lero kuti alibenso ochita bwino, ndiye tisitikhululukidwa tikabatizidwa atutsono. Ndiye iweyo ukachotsedwa mu mpingo, ampita ndithu. Pali chifukwa chanji choti tichotsere munthu wochimwa mu mpingo? 1 Korinto chapter 5 verse 6. Chifukwa choyenera kuchotsera anthu ochimwa mu mpingo. Mwambie verse 5 verse 6. What? 1 Korinto chapter 5 verse yake ya 5. Mupereke iye wochita chotere kwa Satana kuti onongeke thupi, kuti mzimu upulumutsidwe m'tsiku la Ambuye Yesu. Zikomo kwambiri. Paulo anena kuti choyenera kumchotsera munthu ameneyo nkuti thupi liwonongeke, koma mzimu upulumutsidwe m'tsiku la Ambuye Yesu. Akutanthauza chani? Akamati thupi lawonongeka, tikachotsa munthu wochimwa mu mpingo, timalengeza m'bale wakuti sindaniso wapezeka ni mlandu wachigololo. Ndiye kufikira atalapa adzabweranso mwandani? Mwa Ambuye. Ndiye akamayenda ndi awo rodachita chigololo dachotsa kumpingo. Ndiye munthu akamatero, ndiye kuti mmoyo mwake amakhala kuti umoyo wake suli wachani? Wabwino. Ndiye kunena kuti akachotsedwa, akaona mene wanyozekera, amakwanitsuka konza chiti chimene chija. Ndiye pambuyo pake amabwera udzalapa. Ndiye kuti kuchotsa munthu wochimwa mu mpingo nkuthandiza iyeyo kuti akakonze chani? Akakonze fulo limene. Chifukwa ngati sachotsedwa, satsimikiza kuti anachita choncho nani? Amachita choncho ipa. Ndiye koma timchotse cholinga choti
akakonze vutolo kuti akakakonza akabwerere mwa Ambuye. Choncho pofuna kumthandiza wochimwayo, pofuna kumpulumutsa, ndiye pamene pabwera chigamulo choti achotsedwe. Sikuti kumuchotsa nkudana naye, ndi mbali imodzi yomukonda kuti akakonze chani, akakonze vuto limenelo. Moti akakakonza amabwerera ndi mwa Ambuye, azimakhala choncho. Verse 6. Verse 6. Kudzitamanda kwanu sikuli bwino. Kodi simudziwa kuti chotupitsa pang'ono chitupitsa mtanda wonse? Sukani chotupitsa chakale kuti mukhale mtanda watsopano, monga muli osatupa. Zikomo kwambiri. Chinthu china chimene chimachotsera munthu wochimwa mu mpingo nkutsuka mbiri ya mpingo. Chifukwa ngati wochimwa wasunga pa mpingo, timadetsa mbiri ya chani ya mpingo onsewo. Ngati pa mpingo papezeka anthu akuba, papezeka anthu achigololo, papezeka anthu achita zosalongosoka, ngakhale kuti gulu lochuluka siluchita nawo zimenezo, koma popeza mavomereza kuti muzikhala nawo amenewa, muyipitsa mbiri ya mpingowo. Ndiye unena kuti kodi simudziwa kuti chotupitsa pang'ono chimatupitsa mtanda wonse? Kuti paja muli mpingo wacha, hayi wa Khristu, umasonkhana apa we, wabzigololo. Ati wabzigololo chifukwa mpingo wachigololo simuwata? Ndiye wanena kuti mpingo onsewo wachani? Koma chigololo china ndimka? Koma chifukwa mpingo sumutani? Tayipitsa mbiri ya chani? Ya mpingo onse. Titani pofuna kutsuka mbiri ya mpingo, mbiri ya gulu, tichotse otani? Wochimwayo. Mukhoza kuona adi kuti n'chifukwa chake Mulungu adaona kuti wochimwa azitani mu mpingo? Azichotsedwa. Nali ndi mpingo kumudzi kwathu, koma panopa tilasira zathu oyimbawa. Mata mbalere sachita bwino kuti atsono panopa tikati nyimbo tayimba bwino ndiye kuti amatsogole ndiye. Ndiye riranitu. Nanga kutaniso runanga ifatire chotsa uyu ndiye kuti panopa ndiye kuti nyimbo zizikhala bwino ngati. Ndiye kuti mbale uja lukhala pa mpingo opo chifukwa zisogolecha, koma ndiye fisi womu mpingomo. Pakamati pagome osunga fisi, ora azilimbana ndozika zonweka alipati, koma mpingo sumu chotse chifukwa amatsogole bwino chani? Pali nzeru apa? Ayi. Ndiye mpingo osuli mbiri ya bwino. Mwamwayi uliwonza tu. Ndiye ife tingotengerapo phunziro kuti malemba anena kuti pofuna kutsuka mbiri ya gulu tichotse otani? Wochimwayo. M'chipangano chakale amati munthu akachita tchimo panali chigamulo chonena kuti Aisraeli wonse atole miyala poyera munthu otitani? Timugende afe. Ndiye Mulungu amati muzichita zimenezo pofuna kuti otsala chitecha achite mantha. Tikamachotsa anthu ochimwa mu mpingo zimathandizanso akhristu ena amene amafuna alowe mchitidwe otero amachitecha amachita mantha. Choncho tichotsa anthu ochimwa mu mpingo chifukwa titeteza amene alipo abwinowo kuti angatengere khalidwe loyipalo. Ndiye chifukwa timachotsa anthu ochimwa mu mpingo. Koma inu mkati ayipo tikachotsawa ndiye pakhala mpingo. Ndiye kuti mpingo umenewo ndiye kuti sukhala wa Ambuye. Mpingo wa Khristu. Ndidamva mphunzitsi wina amanena kuti wina anapatsidwa 10,000 kuti akagule zovala, wina nkupatsidwanso 10,000 kuti akagule zovala. Ndiye wina adabwera zodzaza jumbo 10,000 eyo zidadzaza jumbo, koma wina 10,000 yomweyo adangogulako zovala zitatu zokha. Mulidzo chimene chinawasiyanitsa osati kuti anagula zitatuyi ndiye kuti zambiri anawononga ndalama. 10,000 yonseyo anagula zovalazo, koma wina anabwera zodzaza chani? Jumbo. Chimene chinawasiyanitsa iwowa nchakuti
amene adagula zitatuyi adasankha zooneka bwino, koma uyu anadzadza jumboyo amantola ndezidadzadza ndi chani jumbo. Ndeyafika nthawi yotoka chite apita kuchisangalalo akatola ichi chakanika ayikapa atole ichi ayi akatole ichi ukanikupita kuchisangalalo zobva zoto ukagula kumene padali zeru yapakati. Ndiye mpingo wa Khristu sitiyang'ana gulu koma timang'ana golide. Mukhoza kukhala mchimpingo cha gulu koma chopanda golide ayi si mpingo wa Khristu umenewa. Ndiye maafrikani ndiye nawo akamati mpingo ukula omanena gulu koma lachabe chigulu pa mpingo, koma akatasamba awongwa mitala awo maledzera awo zimotele udaba kuti amene olobwino nobili oka, koma akamati mchimpingo uko nduko watera. Ndiye ife tikachotsa anthu ochimwa mu mpingo kuti tikhale ni mpingo ogolide, tikhale ni mpingo ogolide wosangokhala mpingo ogulu ayi. Mpingo wa Khristu suyang'ana gulu koma golide. Kodi mtapatsidwa 10,000 ku mpingo wanuwo mukhoza ukabwera nzodzadza jumbo kapena zitatu ambiri pano tikhoza kubwera nzodzadza jumbo potengera amene mpingo kuotani kuyendera. Tiyeni tikhazikitse mwambo pa mpingo amene amachotsa munthu mu mpingo pa mpingo pamene pala abusa. Ndakuti zinthu ziyenera ukathera kwa abusawo ndi amene akagemule kuti iwe mpingo watani wachoka. Saliyese tonsefe ndife Khristu ndithu, koma chigamulo chotsiriza choti usimbale chili kwa ndani? Kwatsogolera mpingo waja. Pa mpingo pamene palibe abusa alipo abale amene amendesa chani mpingo na amene ayenera kugamula kuti akulu zamtere mupopeza muni simungatukonza uyambira lero ndinu wokunja tilengeza kumpingo. Tikalengeza pa mpingo kuti uje simbale, Baibulo lunena kuti tisanjane naye mnjira ina iliyonse amatero. Malemba achilunena kuti wosadya naye kunyumba. Akamati osadya naye sanena mgonero ayi sima ndithuyi. Ngati unali mbale ndiye zikakuthina kafoni uyimbira nkhalamba zinthu zethinatu muli pati kodi paja muli pato lomande iyo zikathina uli kwa uyo hayi utathandizika munthu wachotsedwa mu mpingo otosanjana naye akatapita uku kudala apita komweko akatatela hayi komweko osanjana naye mpaka na akhaule. Akakhaula mpamene azidzati nidalakwa ine nidathetsa chikondi chapakati pa abale kuli bwino ningokonza kuti ine mbwerere kuchani zimene Baibulo lunena zimenezi. Koma abale ambiri lero amatere mbale kuti simbaleso tsono sitidziwa kuti chiba tufotokozera mu Mulungu ayi ndati mapita kuseli sizikadatelo rayi. Koma uja waja akonza uyu ayaona kuti ine sindalakwitse koma nachotsedwa ku mpingo chifukwa uchoma ndita ndakuti malamoto akakonze futi akonza uyu ngati sakonza kaya ndakuti amene amupha na amene achomulimbikitsa mseli ayi simkadachoka angapadali nkhani pamene pache kuti koma uje ona mkhengati wawo mpingo. Koma tikalengeza kuti simbale tisanjane naye, koma ndondomeko yomuchotsera titayitani titayitsatira. Ngati sititsatira ndondomeko timuchotsa munthu mu mpingo ndiye kuti tamuchotsa ndife osatiso mndani Mulungu. Koma tikachotenga ndondomeko yonse imene Ambuye adayika munthu akamachotsedwa mu mpingo wamuchotsa ndani? Wamuchotsa Mulungu.
timaphunzira zokhudza mwambo mu mpingo. Taona kuti mwambo woyamba kuti timpatse munthu akabatizidwa kumene timphunzitse chiphunzitso chonse cha Ambuye. Tizidzamulozera akapophonya kuti paja malemba amati chani, lemba ili limati chani, chifukwa tidamuphunzitsako. Tikamphunzitsa zonse zimene Ambuye adalamulira, ndiye kuti tamuthandiza uyu pa mwambo woyambawu. Mwambo wachiwiri, tikaona m'bale sadachite bwino kapena mlongo, iwe amene omuonawe piti ukamuthandize. Mwawiri mukathandizana zitha, Mulungu anena kuti zithere pati, zithere pamenepa. Chifukwa wagonja mwathandizana ndiye zatha. Pali abale ena ambiri amene mwina tikayitanidwa mwina banja lina akakangana, ife nkukathandiza, tathandiza zatha. Zimafunika zithere pati pomwepo. Koma ife chifukwa cha madama ndiye timampaso tiyenda. Banja la m'bale linavuta. Banja la m'bale ndipo linapita. Koma mama inatema kukathandiza. Kodi banja lija likadzavuraso. Kola matati munakangana. Mnamva ndani? Likakamalunji. Kodi banja limene likadzavura lidzabweraso kwa ine ngati? Chifukwa malomo okathandiza ine tsono nasandutsa chitonzo ati. M'bale ndi m'bale mkathandizana zitha, zathera pati. Koma anena kuti ukayitane wina pokhapokha ngati udakamuthandiza sadatani, sadagonja. Atero ati. Ndiye tsono ngati wamuthandiza zatha, wina asadziwenso chifukwa mathandizana zatha. Osapitana zokwina ayi. Anthu ambiri atayika mu mpingo chifukwa okathandiza adayalutsa. Tisayalutsa anzathu. Wenafe chifukwa zoyipa zathu sizoneka ndiye ndife anthu abwino ndithu. Ati. Koma zikaoneka ndiye timaona ngati ndi ochimwitsitsa nchoncho ati. Ifenso zathu zidzoneka. Okondedwa, tiye tikasungitse mwambo pa mpingo, tikhazikitse dongosolo pa mpingo, kuti mpingo uyende monga mene Yesu adalamulira. Mulungu wabwino ndi wamtendere adalitse mawu awa nthawi zonse. Amen.